Tsawrhaqzaq laer daefle-euq taf nar, shirluf-eu ghawqmya her lam ghaq byanlar-euq mae. Aerkhawf, aqcawq nae shir-euq gar maqdur ler-eu tiq ghaq jawr-eu mae. Teunar, Yeqsur nae shir-euq jeq pyeuf mae. Yeqsur aqjeq mirnae yashir-awr, aqyawf nae shir-euq jeq aqjeq gharduq nga? Dawqkhof-anr za-eu gharduq tsawrhaqzaq danqbae lar gaq-ar parya hawkhof-ir-eu mae. Miqyaer Aqdaq-anr byankuf-awr, iqbax maqanr-eu tsawrhaq laer bae-euq mae laer Jarlif aer-eu mae. Miqyaer nae taq pyav dzaq laer dawq biftaq-euq arbawr teubawr maqngeur nar, yarkmr lafkhoer daef-eu arbawr aqgeu bawr-euq arsiq maqkaq pyav dzaq nya mae. Arbawr teubawr nar, Miqyaer aqjeq muiq-eu hawr-eu maqmuiq-eu janrdov-eu aqkawq jav nga laer siqlar-eu mae. Aqdaq Yeqhawrbaq dawq-anr narhaq lawnmr-aq, maqshirni Eqdeq yarkmr-anr mqmaq maqbyav yarzir yadaef-eu mae. Aerkhawf, Aqdaq Miqyaer nae aqyawf-euq gharduq mrnaeq-euq jeq-anr arpoeq maqtaq baw-a. Aqyawf Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq-eu laer tser-euq mae. Teumirnae aqyawf mqmaq maqbyav zarzir daef-eu aqkawq-iq maqpar za-euq mae. Khoernar, daef-eu jeq smr-ir-euq aqyawf taef maqngeur-a siq. Aqdaq-euq iqbax oeqpaq oeqma deuq-anr keuvni nyawq le-awr, yawqghaq navluf-anr shir-eu jeq keuvle-euq mae. Tsawrhaq tiq ghaq-iq iqbax hawr-eu shir-eu jeq-anr maqcaev dzeur nya. Yawqghaq navluf tiq ghaq paq nae yabi cawba-eu mae. Teumirnae Yeqhawrbaq zanqler paq-aer ghae-eu jeq janr-awr, aqyawf-euq Zaqmar mirtsaq khoertav tsawrhaq laer bipyeuf le-euq mae. Yeqsur nar, Aqdaq lof-aer byankuf-eu tiq ghaq mae. Aerkhawf, Yeqsur Miqyaer-euq dawq narhaq-eu mirnae Aqdaq naeq-aer beugar-eu mae. Yeqsur nae aerdawq narhaq-euq teu nar, tsawrhaq ghawqmyani-anr kakhof-eu gharduq shirdan peuqni cawba naeq-eu mae. Aerkhawf, tsawrhaq tiq ghaq taef-aer shirdan le hawr, mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaq deuq-anr aq jov-aer janrnae cawba naeq nya nga. Yawjeq majeq sharnoeq hawsher. Gar mrduq tiqtsanr-anr hawpir-eu tsawrhaq tiq ghaq-euq garkawv-anr gar mrduq dzirdzov davler hawr, piqtaeq gar keuvni pyurhoeq gar. Tsawrhaq tiq ghaq nae myawfdzaq shuirdzaq-euq teu nar, gar mr zaqdeuq gar mr-eu hawr-eu pyur zalar duq khawf maqjav ni pyeuf-ir-awr, ghawqmya ghaq-anr binoeq shaq-euq mae. Yawjeq majeq nuima muiq-eu tsawrhaq tiq ghaq lar-awr, gar mr-eu maqjav ni noeqshaq luf-eu deuq-anr ghawqshaq gaq-eu lafkhoer, gar mrduq-anr davluf-eu dzirdzov coeqnaeq jir-awr, gar mrduq tiqpov parpan naeqlar nar, gar mr zaqdeuq hawr-eu aqyawfmaf nymrjir khawf cawba naeq-eu gar dur mae. Aqdaq gar mrduq-anr myawfdzaq-euq ghaq-anr dur mae. Aqyawf Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq ngae, dzirdzov dav duidui ler-euq mae. Teughaq iqbax pyeuf hawr zaqdeuq khoertav khawf keuvle-euq mae. Yeqsur nar, nuima muiq-eu aqli teughaq-anr dur mae. Yeqsur byankuf-eu daefzir lawrnaeq ngae, iqbax pyeuf-eu dzirdzov coeqnaeq-awr, aqdui yawqghaq navluf mqmaq maqbyav yarzir daef-eu aqkuaq tiqpov parbi za-euq mae. Nymr Yeqsur aqjeq janrluf-eu maqsiq laer nawr noeq taef-a. Ghawqmyanr maqghae-aer Yeqsur mr-eu laer ghae-eu teugar nae gardanr tsoeq-eu jeq-anr zanya ni aqjeq yajanr-eu nga. Dawqkhof Miqyaer jawrgar nae oe-euq muiq-eu garkawv laer kur-eu pardmq garkawv oeq lafkhoer anr mae. jw.org/ahk-anr download nya mae.